abagaka abo barenge abakora emiremo be serikali banyare koba bakwimurungania ogotaborro kobakoreri bokobwatoka chibesa chiabo chiobogotu hase ensemo yokwena na Huduma county ya Nyamira asegeka kiemyaka ebere bono nigo batebire ng'a nigo bono bosenigo ekobabetereria kogenda goika omochi okisi korwa ase county ya Nyamira eriokorigya obokoreri egento bono abagotu abo batebire tibakonyara goika chinsemo echo nigo bono basabire omoseneta bwe county ya Nyamira Eric Okongo omogeni aboigo omojumbe bwensemo yebunge ya West Mugirango Steve Mogaka kobakonya erio obokoreri obwo onyara koba bakora ntwa ase county ya Nyamira Morikito Steven Nyarikie Mbunde namange Charles Bundi Mochibi oyo kabeire omwobisa omukoro ase egetabo gyokobwatoka chibesa chobogotu gochia bagaka bali bakorete serikali emeremo ase ensemo ya Huduma Center ya Nyamira nigeso kiribokong'u asiri bagalia bakabande kwemurunganeria ukorusi wa kwegetabo ekyo ase Huduma ya Nyamira egento gikabona ase gakiemia kebere bono bagaka bataranyora obokoreri boikeranu. Surprisingly enough, for the last 2 years, Huduma Center ya Nyamira tubwati a service ya pensions department. Abagaka baito bakorera bari baritagire bande bakorera emyaka ebere emyaka etatu mbana kanyore pension yabo namba manyeti ng'ayire ka ukwana litikoria rero mu kibini gekere kyatebire ng'a nigo yabeire gasi enkong'u asa abagaka bakorete emereme serikali emiya bakubetererwa kwenda goika bosongo erio goikera chiabisi ekyo kyobogotu omonto okomyaka bosongo oigo kwanyorera ni anene kwairana otariete kende abande igo bagatabi guchiko china Nairobi ekaro kende ekaro banyorekera kondo omonto akora ake esimi ng'a gento kiana goika gente king'angwa na kanyore pension number na nda wasabwate pension number igo there are a lot of challenges unabona mariogo abantu bakugora mbere kanyora mariogo na ende kabantu aba baito baregeti tigabatebe ng'omonto atararwa obisi atararitaya ogenda ne pension yayamo nigo bono mochibi atebire ng'a bagaka baigamba chikorobekana nyore getambukiro kende yonsingi goche koirwa ne serikali erio koreta egetabo ekyo ase Huduma Center yo mochi Nyamira no abagaka babanda batebete ng'a igo bagocha koimoka bakora maandamano egekogera abarai babo mbere kubarorera mabira nigekere kyo gosaba kwabekirwe gochia somo senator Nyamira Moskeri Kyokongo omogeni abigo mubunge West Mugirango Moske Steven Mogaka baene kinga koreta barabisi eyo eri abagaka baiga banyara ko babagosirwa igo bagotebi bagende bosongo na bosongo ng'are unabona omonto otabwati moshahara timaetine kiaganda baka bosongo abagambi baito omoseneta mogeni umeshimiwa Richumbe Steven Mogaka na leaders bande bonsi bi bari babeire bakorendwa n'abagaka aba baritagire ama n'abangina igo nko basaba igo sobwanchani obonene abantu baito basumbiwire ba Nyamira county na intu tole free kuna chi county chinde moimoke mogende bagasomo director pensions Pima House in Nairobi, you demand, request, you demand more away a staff or Huduma Center Nyamira, a sabu abagaka baito basumbukira abande barwere zamarwera diabetes, abande sukari, abande batabuati Mario nonya. Steven Nyarikie Mbunde, Ensoko TV, Nyamira.